Yebantu asehlalani phansi ke sanhlalani phansi into endiyibonileyo mna ba anithembakali bone loo nto because i-country ndiyithathile ndayi-hand over to nina ndanixelela futhi into yobana mna ndizawubabhizi imigidi ninavulana amehlo nenze sure uba akho nto yenzekayo kule country izasibhida. Hayi bo, what do you mean ke ngoku into yobana ndiyabizwa ndisemgidini ndibhizi ndiyacilwa phaa nje uthi uxamulele emnyango ndiyakrwecwa kuthiwa yimendi khawuze hayi nyani ndiyaphuma kuloo ronta ndiphume kuthiwa yiwethu uyivilele kaNomkhithi ndithi naNomkhithi kuflashwa kwalo Nomkhithi kaloku kuflashwa kwalo Nomkhithi ndisemgidini ndiqonda ngomphi lo Nomkhithi kuthethwa ngayo kuthiwa yiwethu uNomkhithi umgulukudu lo wakho umaziyo ndithi hayi ndingathi ngowam kaloku but ndiyawazi lo mgulukudu lowo utheni kuthiwa hayi kaloku sana nanku utransferiwe from eRhosimampuru to eKokstad ndathi thixo kukwabani eKokstad ndathi eBhongweni kwathiwa ewe uswe eBhongweni ndathi thixo good but ke ngoku andiyithandi laa move because ithe ndiza kwenzeka ngoDisemba ndibuza ke ngoku kwaba bamtransferileyo ke ngoku ndithi ke make yintoni unobangela woba nimtransfere maphuthuphuthu ngoDisemba ngee-21 abantu yamtransfera itheni into yini kuthiwa hayi si-standard procedure le nto abantu xa be-awaiting trial kwathini it's not a big deal kwathini yabo bandipholisa bandigalela amanzi bathi relax usuba nedrama nani qomba okay xa ndisiva ke ngoku kuthiwa ke ngoku kwalo mfana unenwele ziyepyephu umfana lo uMichael Scofield balapha ekhantrini yethu ne kuthiwa kwayena ukhuze woma oyiva le nto kaNomkhithi wathi uswaphi kwathiwa eBhongweni wathi thixo eBhongweni kaloku akuqhweshi nabhoko uyolahlwa phaa eBhongweni yilaa nto kuthiwa umntu kulahlwe izithixo yava kuthiwa eBhongweni xa sowungenela uphuma eBhongweni uthi xa sowungenile uphuma ngamagugu uyobekwa kowenu xelela ngeBhongweni ke mna ke so ke ngoku uNomkhithi yiloo nto ke ngoku kuthiwa uphaa but ke ngoku singabhidwa sanolala bethuna especially namhlanje because namhlanje yilaa mini kuphuma ngayo ii-directives kuthini sanolala bethuna masivuleni amehlo masivulani and at all times we need to see these criminals. I think kuza kufuneka ngoku kubekho uchance apha ejele kungeniswe iintatheli yabo kuzo zonke ezi prisons kungeniswe iintatheli ziyojonga xa kubalwa phaa abaphaa kulaa jele kuyokhawuntwa kuthiwa namba bani andiyazi noba zibizwa ngeenamba naye zalapha eSouth Africa ii-criminals kubizwe nathi sibale nabo phaa because what do you mean by criminals are just moving around and we asiyazi abethuna so yiloo nto ke bantaseka Nomkhithi kuthiwa uNomkhithi naku transferwa maphuthuphuthu kwathini so ndithi ke maka andizuyeka migidi ngenxa yento kaNomkhithi andizuyeka migidi ngento kanxa kaNomkhithi ogezayo Nomkhithi yena makahlale phaa ejele